Moien, ech sinn d'Franziska an dat ass mäi Mann Serge Goedert a mir sinn zanter 20 Joer hei zu Lëtzebuerg an der Stad mat eisem eegene Buttek. Mir hunn Edelsteen an Schmuckdesign studéiert an eis dann selbststänneg gemaach. Maja, dann huelen ech iech elo mat an den Atelier an da weisen ech iech wou mer schaffen. Also hei gesi mer elo d'Aarbechtsplaz vun engem Goldschmadd, esou e bëssen hannert de Kulissen. Hei verschaffe mer Sëlwer a Gold a Routgold, Wäissgold, Platin, déi ganz Edelmetaller. A mir schaffe mat Pärelen an Diamanten a ganz vill Faarfedelsteng. Déi Léift vun de Faarfedelsteng, déi hu mer zu Idar-Oberstein entdeckt, wou mer och eis Ausbildung gemaach hunn. Dat war eng Schoul, wou mer Edelsteen an Schmuckdesign studéiert hunn. A voilà, do huet een dann en techneschen Deel an e kreativen Deel an et war eng ganz flott Schoul. Do hu mer eis och kenne geléiert. An duerno dann eben d'Spezialisatioun weidergefouert, dat heescht de Schwéierpunkt op Faarwedelsteng, dee mer souwisou wollte leeën, deen nach e bëssen ënnermauert, andeem mer eng Zousazausbildung gemaach hunn als Gemmolog, dat heescht wou mer dann herno kënnen echt vun net echte Steng detektéieren, de Client besser beroden an esou einfach e bessere Service bidden. An hei gesitt der e bëssen de Choix. Mir hunn ganz, ganz vill Steng do, déi mer zesumme mam Client kënne kucken. An dat ass och eise Fundus, wou mir Steng raussichen fir nei a flott Kreatiounen. A fir anzekafen, da fuere mer bei Händler. Do fuere mer bei ons Händler. Dat heescht, do gi mer dann hin a mir siche fir de Client e Choix vun Edelsteng eraus. Sief et dat an der Regioun, wou mer studéiert haten nach, well mer do nach ganz vill Connections hunn, oder eben op Foiren, oder et gëtt och Händler, déi bei ons kommen an dann hir Steng virstellen an deementspriechend siche mer se dann eraus no Typ, Faarf, Qualitéit, Rengheet an dann natierlech och schlussendlech och geet et och nom Präis. Dat heescht, dass eng Vielfalt, eng ganz Panoplie vun Edelsteng, déi een zur Verfügung huet, an et muss ee genau dat an dat Richtegt virun allem fir de Client eraussichen. Jo, wéi si mir dozou komm? Mir hunn ons während dem Studium kennegeléiert a vun do un eigentlech ons Passioun zesumme gedeelt. 2002 dunn, mat e bësse Chance, hate mer ons selbststänneg gemaach. Jo, an elo 20 Joer waren et d'lescht Joer schonn, wou mer zesumme liewen, zesumme schaffen. Zesummen ons Passioun deelen an ons an deem Metier natierlech och zesummen weiderentwéckelt hunn, wat wat ganz flott ass, well een, wann een Froen huet, ëmmer een weess, deen eng Äntwert dodrop huet. Dat ass en onse groussen Atout, wat ech extrem flott fannen, datt een. Genau, owes um Dësch gëtt nach driwwer geschwat oder moies beim Kaffi. Betrib an privat, dat ass alles enges an do si mer schonn e gutt Team.